КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел! ГӀинтӀаме «Калам» программаялъухъ. Жакъасеб нилъер гара-чӀвари буссараб буго Россиялдаго гӀадин, Дагъистаналдаги киназдаго хъинтӀулеб туберкулез унтуде. РекӀелгун бидурихьазул унтудаса хадуб гӀадамал хвеялъул рахъалъ кӀиабилеб баккола онкологиялъул унтуца. Республикаялъул сахлъи цӀуниялъул министр Танка Ибрагьимовасул рагӀабазда рекъон, дуниялалдаго гӀадин, Россиялда ва Дагъистаналда гьеб ккола хӀинкъи цӀикӀкӀараб унтилъун. Сордо-къоялда жаниб Россиялда рак унтиялъ 1000-гӀанасев чи хола, Дагъистаналдайин абуни 6 чи. Гьеб унти цӀакъго цӀикӀкӀине байбихьана 2013-абилеб соналдаса нахъе. Дагъистаналда диспансериялъул хӀисабалде росарал унтаразул къадар 20286 чиясде бахун буго. 2014-абилеб соналъ учёталда вукӀана 21 800 чи. Араб соналъ гьезул къадар бахана 22 518 унтарасде. Дагъистаналъул хӀукуматалъул данделъиялда гьоркьоб лъуна онкологиялъул рахъалъ унтаразе гьабулеб кумекалъул суал. Гьелда тӀасан кӀалъаял гьаруна министр Танка Ибрагьимовас Роспотребнадзоралъул Дагъистаналъул бетӀерай санитарияй врач Элеонора ГӀумариевалъ ва цогидалги гьалмагъзабаз. Данделъиялъ цогидалги суалазда тӀасан къабул гьаруна рекъон кколел хӀукмабиги. ХӀинкъи цӀикӀкӀарал унтабазул лъабабилеб ккола туберкулез. Гьелъул хӀакъалъулъ буго жакъасеб калам республикаялъул туберкулезалдаса сахариялъул диспансералъул бетӀерав врачасул заместитель МухӀаммад АсхӀабалиевасул гара-чӀвари. Гьелъухъ лъикӀго гӀинтӀаме ва хӀаракат бахъе сверухъ ругезеги рехси гьабулеб унтиялъул бугеб хӀинкъиялъул ва гьелдаса цӀуниялъул рахъалъ цӀодорлъи гьабизе врачасул тӀалабал цӀунизе. Дагъистаналда туберкулез дагьлъун бугин абидал цо-цоял божуларого рукӀун руго, гьединлъидал цо дагьал тарихал хӀужаялъе рачин ккелаха. Совет хӀукумат биххун хадусала 10 соналъ туберкулезалъ унтулел гӀадамал жиб-жиб соналъ тӀаде цӀикӀкӀунел рукӀана. Байбихьуда 100 000 чиясда гьоркьоса 58 чи туберкулезалъ унтулел рукӀун ратани, 10 соналда жаниб гьезул къадар бахана 94-ялде. ГӀага-шагарго кӀиго нухалъ гӀадин гӀемерлъана лъагӀалида жаниб гьеб туберкулезалъ унтулел чагӀазул къадар. ЛъагӀалида жаниб туберкулезалъ тӀоцере унтарал гӀадамазул къадар 2000 чиясдасаги цӀикӀкӀана. Гьеб мехалъ цӀакъ хӀинкъи букӀана туберкулезалъ гӀадамал унти цӀикӀкӀин гьукъизе кӀвезехъинго гьечӀилан абун. Гьел соназ гӀуцӀана туберкулезалде данде къеркьей гьабиялъул программа, байбихьана гьеб гӀумруялде бахъинабизе, гӀарац биччана финансирование гьеб программаялъе. Гьелдаса хадуб араб 10-15 соналъ дагь-дагьккун туберкулезалъ гӀадамал унти гӀодобе ккана. Мисалалъе босани, араб 2015-абилеб соналъ Дагъистаналда туберкулезалъ унтана 935 чи. Ай, 100 000 чиясда гьоркьор рикӀкӀани, гьеб кколаха 32 унтарав чи ватанин абун. Гьеб ккола ахирисеб 15 соналда жаниб лъабго нухалъгӀаги дагьлъанин туберкулезалъ унтулел гӀадамалин абураб хӀужа. Туберкулезалъ унтун холел гӀадамазул къадар абизе бегьула гьаб ахирисеб 15 соналда жаниб ункъго нухалъ дагьлъанин абун. 15 соналъ цебе лъагӀалида жаниб 428 чи туберкулезалъ хваравги заман букӀана. Араб соналъ, 2015-абилеб соналъ, туберкулезалъул унтуца хваразул къадар ккана 105 чи. Гьединал хӀужаби гъол рахчизе кӀолел жал рукӀунаро, гъол бажаризеги бажаруларо рахчун, цинги гьедин туберкулезалъ тӀоцере унтулел гӀадамазулги гьеб унтуца хваразулги къадар гьаб ахирисеб 10-15 соналда жаниб гӀемерго гӀодобе ккана гьеб. Гьедин букӀанигиха, гьезул къадар Дагъистаналда дагьлъун букӀаниги, кинго туберкулезалъул хӀалуцараб хӀал бугилан абизе кколаха жакъаги. Щайин абуни, гьелъие буго кӀиго гӀилла. ТӀоцебесеб, жиб-жиб соналъ туберкулезалъ унтулезул къадар дагьлъулеб букӀаниги, гьезда гьоркьор цӀикӀкӀунел руго гъол унтаралха жидер чорхолъ ругел туберкулезалъул микробал, гьанже ругел дарабаз чӀвазе, хвезаризе кӀоларел, гӀурус мацӀалъ абуни, лекарственно устойчивый туберкулезилан абула гъолдаха. Дарабазде дандечӀей гьабулел микробал ратулел руго туберкулезалъул гьел унтарал гӀадамазухъа. Унтарал дагьлъани щиб, гьезул унти захӀматаб бугони, дарабаз микробал хвезаризе кӀолареб унти бугони, гьел сахлъизаризеги захӀмалъулаха. Туберкулезалъул микробал цӀакъ кутакалда лъугӀизаризе захӀматал жал руго гъол, дарабазде ругьунлъулел руго гъол. Гьединлъидал къваригӀун руго цӀиял дараби. Дол микробазда жал жеги лъаларел, амма цӀиял дараби рахъизе ккани, ургъизе ккани, гъол къватӀире риччазе ккани, гъобги захӀматаб хӀалтӀи бугоха, гӀемер заман тӀад унеб хӀалтӀи буго, къваригӀунеб кинабго жо гьабизе кканани, гьелъиеги заманги хӀалтӀиги гӀемераб букӀинарищха. ЦӀиял рахъарал дарабиги руго, гъолги хӀалтӀизарулел руго. РукӀаниги цинги гъол церего нахъе хӀалтӀизарулел дарабазде гъол микробал дагьал ругьунлъунги руго. КӀиабилеб абуни, халкъалда гьоркьор гьал ахирисел соназда тӀаде цӀикӀкӀунел руго ВИЧ-инфекциялъ унтарал гӀадамалгиха. Гьел ккола жидер иммунитет абулеб, гьеб унтабаздаса черх цӀунулеб, унтабазде дандечӀей гьаби черхалъул загӀиплъарал гӀадамал. Иммунитет загӀиплъарал гӀадамал гъол хехго унтула туберкулезалъ, цогидазде дандеккун. Гьеле гьеб кӀиябго хӀужаялъ буго хӀалуцараб хӀал лъугьинабулеб, нахъеги цӀидасан тӀадеги цӀикӀкӀинадай туберкулезалъ гӀадамал унти абураб хӀинкъи ракӀалде ккезабулеб буго гьеб жалаз. Щибха гьабизе кколеб гьедин ккечӀого букӀине ккани? ТӀоцебесеб масъала бугоха туберкулезалъ унтарал гӀадамал гьеб унти цӀакъго захӀмалъизегӀан хутӀилалде хехго тӀатинаризе, хехго диагноз лъезе ва жиндир заманалда гьезие дараби гьаризе байбихьизе. Унтарал хехго тӀатинаруни, гьел хехго сахлъизаризеги кӀола, цогидазде унти бахинчӀогоги хутӀула. Гьединлъидал жив-живас жинди-жиндир сахлъи цӀуниялъе хӀаракат бахъизе кколаха. Гьелъул цо бутӀа ккола лъагӀалида жаниб цо нухалъгӀаги флюорография гьаби. Доб цебе заманаялъ гӀадин радиациялъул хӀинкъи гьечӀо гьанже ругел флюорография гьабулел аппаратазул. 80 нухалъ дагьлъизабун буго гьезул облучение. Гьедин жиб-жиб соналъ флюорографиялъ хал гьабулеб бугони, унти хехго тӀатуна ва сахлъизабизе бигьаго кӀола. Бащдаб лъагӀалида жаниб тӀубанго лъугӀизабизе кӀола гьеб жиндир заманалда тӀатинабураб, диагноз лъураб унти. Амма гӀемер соназда жанир жиндир сахлъиялъул тӀалабго гьабичӀелги ратулел ругоха гӀадамал. Гьел унтараб мехалъ, гъозул гъоб унтиги тӀатинчӀунани, чамго соналъ гъоба унтиги бугунани, гьеб халат бахъунеб буго, захӀматаб хӀалалде кколеб буго ва гьеб сахлъизабизе ккани, гӀемерал дарабиги гьаризе ккола, гӀемераб заманги къваригӀуна гъол сахлъизаризе ккани, чамго соналъги гьабизе ккола гьезие лечение. Нилъер цо-цо гӀадамазул гӀадат буго гьеб унти бахчизе лъугьунеб. Лъалеб жо буго, лъиениги бокьилароха жив туберкулезалъ унтун вугилан рагӀизе, амма лъидаса бахчанигиха гьеб унти, врачаздаса гьеб бахчизе бегьизего бегьуларо. Жидецаго жидеего дараби гьаризейилан лъугьун, цинги щиб-щибги халкъияб даруйилан абун, гьебги хӀалтӀизабун, батӀи-батӀиял жалги гьарун, заман гӀадада биччазе бегьуларо. Гьелъ квешлъиялде рачине бегьула. Гьеб унти бахчизейилан лъугьун, нагагь цогидал хъизаналъул чиязде баханиги, гьудул-гьалмагъзабазде баханиги, мадугьалзабазде баханиги, гьеб гӀадамазулги гӀайиб щолеб, Аллагьасда цебеги мунагь бугеб жо ккеларищха? Флюорография гьабула 15 соналдаса цӀикӀкӀараб жиндир сонал ругел гӀадамазе. Лъималазейин абуни, цин гъоб проба Манту гьабулаха, гьанже заманалъ баккун буго гьединго проба лъолеб Диаскин-тест. Гьелъул хӀасилалъухъги балагьун, хадуб гьабула гьел лъималазе гьабизе ккани, рентгенги гьабула, анализалги гьарула, цогидабги гьабула. Гьеб бугоха киса-кибего бугеб къагӀида, нилъер Дагъистаналда гуребги, Россиялдаги, цоги тӀолго дуниялалдагоги туберкулезалъе диагноз лъезе кканани гьабулеб гьединаб хӀалтӀи. Гьедин гьабизе бихьизабурал приказалги руго, законалги руго, постановлениеби руго, инструкцияби руго, гьел тӀуразаризеги кколаха. Туберкулезалъул диагноз лъун хадуса унтарав больницаялде витӀизеги ккола, рокъоб дезинфекция гьабизе ккола. Бигьаяб унти бугони, гьел рокъорго лечить гьаризеги бегьула, амма бигьаяб унти бугел гурони рокъор толароха. Гьединан малъулел врачал ругониги, малъараб гьабуларелги камулел гьечӀоха цо-цо гӀадамал. Больницаялдаса хадуб унтарал санаториялдеги ритӀула, ТӀубанго сахлъизегӀан врачазул бербалагьиялда гъоркьги рукӀуна. Дагъистаналда гьабсагӀат руго 3000-ялде гӀагарун туберкулезалъ унтарал гӀадамал. Гьезда цадахъ гӀумру гьабулел унтичӀого рукӀинеги гӀемераб хӀалтӀи гьабулеб бугоха. 24-абилеб март ккола тӀолго дуниялалъулго туберкулезалде данде къеркьей гьабиялъул къо. Жиб-жиб соналъ март моцӀалъ гьеб къоялде тӀубараб моцӀалъго гӀадин гӀадамазе бичӀчӀи кьеялъул хӀалтӀиги гьабула. Медициналъул хӀалтӀухъабаз киналго районазда ва шагьаразда цӀалула лекцияби, гьарула, къватӀир риччала къадал газетал, санитарный бюллетенал, радиоялдасан, телевизоралдасан гьарула передачаби, школазда хъвала диктантал, туберкулезалдаса цӀунизе ккани щиб къваригӀунебали лъималаздаги лъазе. ГӀадамазда лъазе ккола туберкулезалъ кин унтулел, гьелъул хасиятал кинал ругел, гьелъие дару кин гьабизе кколеб, унтичӀого рукӀине ккани щиб гьабизе кколеб ва гьел гурел цогидалги суалал. ГӀадамазе лъай кьеялъе хӀалтӀи лъикӀлъанагӀан туберкулезалъ гӀадамал унтиги дагьлъизе буго. Араб соналъул хӀасилал кинал ккарал ва гьеб гьаб соналъ кинал масъалаби ругел туберкулезалде данде къеркьей гьабиялъул хӀалтӀулъ абураб суалги цебелъун, нилъер сахлъи цӀуниялъул министерствоялда гьаб соналъул 18-абилеб февралалъ букӀана коллегиялъул данделъи. Январь моцӀалъ гьеб хӀалтӀул хасго гъутабазда бугеб хӀалалъул хӀакъалъулъ суаллъун букӀана республикаялъул правительствоялъул межведомственнияб комиссиялъул данделъиялда. Гьединлъидал абизе бегьула, министерствобаз, республикаялъул хӀукуматалъул нухмалъулезул, гьезул хӀукмуялда рекъон гӀезегӀан хӀалтӀи гьабулеб бугин, Дагъистаналда гьеб туберкулезалъ гӀадамал унти тӀибитӀичӀого букӀине абун, гьелъул хӀасил лъикӀаб ккелеб батила, киназего сахлъи кьегиха унтичӀого рукӀине туберкулезалъ. Гьадинаб суал буго, ахирзаманалда СМИ-ялда гӀемер бицулебги буго, доб детский садалда туберкулезалъ унтарай воспитатель хӀалтӀулей ятанин. Гьединаб жо тӀокӀаб букӀичӀо букӀине, кинал тадбирал гьаризе кколел нилъеца? Гьеб суал дур щиб буго бицине, МухӀаммад? Гьаб нилъер гара-чӀвари ккелалде цебеги поликлиникаласа врачалги гьанир ахӀун, нижеца гьеб кинабго гьелъул история лъазабуна. Гьей чӀужугӀаданалда гӀайиб гьечӀоан щибго. Гъоб хӀалалъ гъол тӀаделъун гъойги хӀинкъаби кьун гьедин гьей преследовать гьайизе ккараб жоги гьелъул гьечӀоан. Араб соналъул июнь моцӀалъ гьалъул гьабураб флюорография буго. Гъоб флюорографиялда щибниги жо гьечӀо, гьелъул рацӀцӀадал гьурулги руго, гьелъул унтиги гьечӀо, санитарная книжкаги гьелъул буго, гъобаги гьелда щибниги гӀадамаз абухъе, я бичун босараб флюорография гьечӀо гьелъул, я бичун босараб санитарная книжкаги гьечӀо. Декабралъ байбихьун буго гьелъ унтизеха. Жакъа къоялде гьелъул гъоб туберкулез батун бугоха, гъойги больницаялде лъун йиго, лечениеги гьабулеб буго. Доб хӀалтӀулей йикӀараб бакӀалдаги, кий хӀалтӀулей йикӀуней ятанигиха, доба дезинфекцияги гьабун буго, цинги гьабизе кколел дол хӀалтӀулезе, киназего цадахъ рукӀаразе флюорография гьабуниги, лъималазе манту лъуниги, гьеб кинабго гьелъул гьабизе тӀадкъарал чагӀиги руго, участковый врачалги хӀалтӀулел руго, нижер детский отделениялъги кинабго гьеб жидерго контролалда гъоркь босун буго, кинабго жо гьабулеб буго. Гъодин унтарав чиясда гӀайиб щиб? Гъов цинги жиндир заманалъ флюорографияги гьабурав, жиндир заманалъ гьабизе кколеб жоги гьабурав чи, гъоб лъагӀел уна гъоб флюорографиялда гьоркьобха. Гьанже гъоб цебе гьабураб флюорографиялдаса хадусеб флюорография гьабилалде гьоркьоб лъагӀел гӀаги заман бугелъул, гьеб жо заманалда гьоркьов унтарав чи гъов живго вачӀун, дин гьадин лъикӀ гьечӀого вугин абун вачӀани гурони, гъов кинха лъалев, флюорографиялъ лъазе рес букӀунарелъул гъов. Гъолъул гъов хадусеб флюорография букӀин кколан гьаб соналъулха, июналъ гьабизе кколан гъолъ. Цинги гъодин ккун буго гъолъул гьеб флюорография гьабулеб гьоркьоб заманалда унтун йиго гъой, гъодинав случаязда гьабизе жо букӀунароха гъоб, хехго бахуни, хехго тӀибитӀулеб унтиги бугелъул, цинги флюорографиялда гьоркьоб ккараб цо-цо гъодинаб случай букӀуна. Гъойги больницаялде лъун йиго, лечениеги гьабулеб буго, цинги гъол гьабизе кколел профилактический мероприятияби гъолги лъималаз гьоркьобги, сотрудниказ гьоркьобги гъолги гьаризе ругоха. Цоги суал, Дагъистаналда кинал районал яги шагьарал дагьал эпидемиологически цӀикӀкӀарал, дагьал опасный ругел? Араб соналъул хӀасилазда рекъон нижер показателал рукӀунха: тӀоцере унтарал гӀадамал, учёталда ругел гӀадамал, туберкулезалъ унтун хварал гӀадамазул, гъозул показателал рукӀуна, гъоб республикаялъул показателалдаса цӀикӀкӀарал ругонани, нижеца гъоба гъоб обстановка лъикӀ гьечӀин абулаха. Гъодинал районаздаса кканаха Кизилюрталъул район, ЛъаратӀа район, Хасавюрталъул район, ЦӀунтӀа район, Кумторкалинский районалдаги буго цӀикӀкӀун, Новострой Новолакского района гьениб буго, городазда гьоркьоб Буйнакск, Кизилюрт гьел ругоха. Гъоркьисалги рукӀана гьединго районал гӀемерисел, гьел дица абурал рукӀана, ГӀахьвахъ районги вукӀана. Гьединал районал руго цо-цо. Цебегоса нахъе Кизлярский район, Кизилюрталъул район, Хасавюрталъул район, городги, гьел районалги цинги гъоба цӀикӀкӀун букӀана. Гьеб гъоба гьанже ахираб заманалъ цо дагьаб гӀодоб чӀун буго гъоб. БукӀаниги, гьел районалги гъаб туберкулезалъул хӀалуцараб хӀал бугел районал ругоха. Гъол хисул-хисулги рукӀуна, гъол цо-цо лъалдаса лъалде хисизе бегьула, амма гьединал ругоха. Цоги гъоб хӀукуматалъул межведомственный комиссиялда, заседаниялда рукӀана ЧӀарада районалъул, ЛъаратӀа районалъул, ЦӀунтӀа районалъул, гьезул гъол гъутабазда ругелъул гӀадамал, гъол гъутабазда ругел гӀадамазда гьоркьобги дагьаб цӀикӀкӀун букӀун унти, туберкулезалъ унти, гьезулги гъубаги гьанже хӀукму гьабун буго гъози батӀаго цоги врачасул штатги кьезе, цинги гъуба флюорография гьабизе, машинаялда букӀунеб флюорограф передвижной, гьебги босизе хӀукму гьабуна гьелъулги. ГӀемерал районазда центральный больницалда гъоб фтизиатрасул штат гьабулеб буго совместитель гӀадин цоги хӀалтӀи гьабулев чияс. Гъоб бегьулищ, гъоб специализация гьечӀого чи хӀалтӀизе бегьулищ, окулистги вукӀула, хирургги вукӀула, батӀи-батӀи чи цадахъ бачулеб буго хӀалтӀи. Гьелъие дуца щиб абулеб? Ресго къотӀараб бакӀалда цо заманалъ, дагьабго заманалъ гъов фтизиатрасул обязанностял исполнять гьаризе гъодин танани гурони, тӀубанго хӀалтӀизе восизе рес букӀунароха. Гъо фтизиатрасул хӀалтӀи гьабизе ккола гъоб гьагъаб специальносталъул сертификат бугев чияс. Гъосул сертификат гьечӀони, гъов специалист рикӀкӀунаро. Цинги гъол рачӀарал гӀадамалгӀаги направление хъваниги, гьесие-микъинаб хӀалтӀи гьабуниги гьабизе цо-цо чиясда тӀад тун букӀуна гъоб. Амма гъол цӀализе кколаха, гъоб специализацияги проходить гьабизе ккола, интернатура гьабунаниги, гъози сертификат щвезе ккола, туберкулезалъул специалистасул сертификат гьечӀони, гъов специалист рикӀкӀунаро, фтизиатрлъун рикӀкӀунаро. Гъодинав гьанже гъол врачал гӀолел гьечӀолъиялъ бугеб жо буго гъоб. ГӀурал врачал вукӀарани, гъозги жидерго бокьарав чи гъодин цӀализеги витӀун специалист гьавиларонищха, гъозул фтизиатрасул гуро цоги-цогидалги штатал цӀечӀого ругелъул. Гьелъ бугеб жо буго гъоб, цинги цо заманалъ букӀун жо буго. А так, академия лъугӀулезда гьоркьосаги старший курсалъул, пятый, шестой курсалъул студентазда гьоркьобги нижеца хӀалтӀи гьабула, жиб-жиб районалдаса рачӀарал цӀалулелги ругелъул, доб фтизиатр къваригӀарав районалдаса гьанир дагмедакадемия лъугӀулел студентал ратани, гьездаги гьарулаха, рес батани, гьадинаб жоги буго, нужерго районалда фтизиатрлъун хӀалтӀизе ине бокьани, нижеца нужее хӀадурлъиги гьабила, цинги документалги гьарила, гьединги гьабулаха гъоб. Цинги рес къотӀараб бакӀалда цогидасда тӀад къачӀого щибха гьабилеб хӀалтӀуда. Лъималазул туберкулезги дагьлъана гъоб, цӀикӀкӀаразда гьоркьоб дагьлъараб мехалъ лъималазда гьоркьобги дагьлъиларищха гъоб? Гьанже гъоб республикалда цо 10 соналъ цебе босаниха, 2005 абилеб соналъ гьеб унтулел чагӀазул къадар, лъималазул заболеваемостин абула гъолда показатель, 21 букӀана. Гьанже гъоб кколаха, 100 000 лъимада гьоркьо 21 унтарал ратанин абураб туберкулезалъ. Гьаб араб соналъ ункъгоги анкьгоги, щугоцин гӀечӀеб жо буго гьеб. Гьеле ункъго нухалъ дагьлъана гьеле 10 соналда жаниб туберкулезалъ лъимал унтиги. Гьединго дагьлъана гъол подростокалин абулаха, 15, 16, 17 сон барал, гьезулги дагьлъана гьединго. Киназдаго гьоркьоб цого къайда букӀинарищ гъолъул, киназего гӀахьалаб заболеваемость гъоб дагьлъараб мехалъ, цӀикӀкӀаразулги, лъималазулги, подростоказулги гъобги дагьлъула. Лъимер гьабизе ругел руччабазул, нижеца абулаха, гъоб лъимер гьабун хадусагӀаги гьабе флюорография, долде щвезегӀан гьабун букӀун батичӀони, сразу гьабе после родов. Щай абуни гъоб нагагь гъозул гъоба бахчараб туберкулез букӀун батанани, лъимер гьабулаго, цинги гьелдаса хадуб гъозул гъоб тӀаде цӀикӀкӀанани, гъоб кодоб ккураб лъимер хахулаго гъоб лъиматӀе бахине бегьулелъул гъоб. Цо-цо гӀадамазе цӀакъ бокьуларо гъоб гьабизеха. Цинги лъимер гьабизе йиги гӀаданалъе гъоб тӀухьидул фартукги цебе бан снимок гьабунаниги, щибниги хӀинкъизе жо гьечӀо гъолъулха. Гьабизе бегьула гъоб лъимер гьабилалдеги, лъимер гьабун хадусаги гьабизе бегьула. Гьанже ругел аппаратал, цифровой аппаратал, гъозул цебе гьадинаб облучение гьечӀо. Цинги гъовги обследовать гьаризе ккеларищха, гьаричӀунани гъозул кин лъали гъоб туберкулез бугелъи. Нагагь лъимер гьабурай гӀаданалъул туберкулез бугунани, кодобги ккун хахулей гьитӀинаб лъимерги бугун, гъоб лъимаде хехго бахинарищха гъоб? Гъозул цинги цӀакъ захӀматаб менингитги цогидаб тӀибитӀараб унтиги лъугьуна гъол лъималазул. Гьелдаса цӀунизе кколаха. Гьединлъидал гъоб гьанже лъимер гьабизе учеталда чӀужугӀадан лъурайго, гъозул рукъалъул киналниги гъолда цадахъ ругел гӀадамазул флюорография гьабизе тӀамула гъол, обследование гьабизе тӀамула, гъоб лъимер гьабун рокъобе щвелалде лъан букӀинаха гъозул кинаб хӀал бугеб гъола рокъоб. Цо-цо гӀадамал рукӀунаха, гриппалъ унтун ругила, бронхит бугила, воспаление бугила абун, гӀемер заманалъ лечить гьарулел рукӀуна гъол, сах дараби гьарулелха. Гъол хъегӀулелги ругунани, гъозул тулеб жоги бугунани, кӀиго анкьалъ гьеб жо гьедин бугунани, гъозул гъоб тулеб жо босизе ккола, анализ гьабизе ккола гъолъулха. Лабораториялде, бактериологический лабораториялдеги кьун, гьагъаб мокроталда гьоркьоб гъоб туберкулезалъул палочка бугищали балагьизе ккола. Щайин абуни гъоб букӀине бегьула гъодинаб жоха. Цинги тӀоцебе раккарал гьагъал гъолъул признакал, цинги гъоб флюорография гьабилалде цебеги гъолтӀе дагьабниги щаклъи бугунани, цинги гьагъаб мокротаги босун гъолъул анализ гьабизе кколаха. Гъоба нагагь туберкулезная палочка батанани, гьеб жо хех гьабун, хутӀарал флюорографияги, рентгенги, томограммаги, кинабго жоги гьабун, диагноз хехго лъола. Гьединлъидал нижеца кидаго терапевтаздаги абула, нужер кӀиго-лъабго анкьалъ хъегӀулев, тулеб жоги бугев чи ватани, гьев чи туберкулез бугищали хал гьабизе ккола гьесул, анализалги гьаризе кколин абунха. Цоги-цоги унтабазда релълъараллъидалха гъолъул байбихьи букӀунеб. Цинги туберкулезалъ унтарав чиясда аскӀов вукӀун ватанани, контактилан абулаха гъолда. Цоги гьединаб щаклъизе бакӀ батанани, гъоб хадусеб лъагӀалил тӀасан флюорография гьабизегӀан чӀезе бегьуларо. Цо дагьабниги щаклъи ккарабго, врачазухъеги ун, обследование гьабизе ккола, цинги бугодай гьечӀодайин абунха. Гъоб флюорография плановая, лъагӀалил тӀасан гьабулеб жо бугоха. Цинги гъодинал хасиятал ругел унтарал чагӀи ругонани, гъозие бокьараб мехалъ гьабизе бегьула гъоб. Нижеца нижеего гьабула лъагӀалида жаниб кӀиго нухалъ флюорографияха. Гьанже ругел аппаратаз хӀинкъизе жо гьечӀо гъолъул. Нагагь дагьабниги, цо дагьабниги щаклъи ккани, гьеб флюорография внеочередной смотр гьабунаниги бегьулеб жо буго. Цинги лъималазеги гъол пробаби лъолаха, Манту, Диаскинтест, гъозул результаталде рекъон цо-цо рукӀуна гӀадамалха, гъозухъе школалдаса яги садикалдаса кьола направление, туберкулезный диспансералде а нуж, гьалъул цинги хӀасил лъазе кинаб щиб бугеб. Унарелги рукӀуна цо-цо гӀадамал. Гьеб направлениеги босун диспансералдеги инчӀого, гьелъул тӀалабги гьабичӀого тола. Гьеб мехалъ цинги цо бащдаб лъагӀалидасан яги лъагӀалидасан баккун бачӀун гъоб. Гьедин течӀого, врачал ругелъулха, садиказдаги руго, школаздаги руго, гъозги малъараб гьабунани, цинги специалистасухъеги рачӀани, гьаз малъарабги гьабунани, гьеб нагагь унтун ватаниги чиха, гьесул гъоб гьитӀинаб унти букӀаго тӀатинеги гьабун, диагнозги лъун, гьеб лечить гьабуни хехго лъолеб жо буго. Цо-цо рукӀуна, дуца цебе кида флюорография гьабурабил гьикъараб мехалъ, армиялъа вачӀараб мехалъ гьабун букӀанихъайилан абула. Армиялъа кидаха мун вачӀаравин гьикъани, 10 соналъ цебейин абула. Гъодин тезе бегьилищха? 2 соналъ флюорография гьабичӀого хутӀани, уже хӀинкъи букӀуна гьав чи унтун вугодай гьечӀодайин абун. Цинги цогидаб жиндирго черх цӀуниялъеги гьабизе ккеларищха, физкультураги, гимнастикаги, лъикӀаб кванайги, цин вега-вахъиналъ гӀадлуги, цинги гьаб гьекъолеб жоги тун, хъалиянги тун, жиндир букӀине кколеб гӀумруялда вугев чиясул иммунитет лъикӀаб букӀинарищха? Гъоб иммунитет бугев чиясда гъоб туберкулез баханиги гъоб унтичӀого хутӀула гъоб. Иммунитет загӀиплъарав чи гъоб туберкулез бахарабго гъосул унти байбихьула. Гьединлъидал цинги гъоб гӀурус мацӀалъ абуни здоровый образ жизни абулаха гъолда, гьединаб жиндир черхалъе цӀуна-къай гьабулев чи вугонани, гъоси цинги туберкулезалъ унтиялъа хӀинкъи дагьаб букӀун. Республикалда унтарал чагӀазе гьеб дару гьабизе дарабиги гьабсагӀат руго, больницабиги руго, Махачкалалда цӀияб балеб больницаги буго, 320 койка букӀине буго доба, доб жеги бан лъугӀун гьечӀоха, доб лъугӀараб мехалъ дол гьитӀинал цинги росабазулъ ругел цинал больницабиги, гъолги санаториязде сверизарун, киналго гьанирхун рачине ратила гъол. Иншаллагь, гьезие сахлъизариялъе условияби нилъер министерствоялъги хӀукуматалъги гьелги кӀвараб къайдалъ гьелги гьарулел руго. Гьанжеялдаса нахъе нилъер гӀадамазул гӀумруги нахъе ккечӀунани, гьез жиндиего цӀуну-къайги гьабулев вугунани, тӀокӀаб тӀадегӀаги цӀикӀкӀинчӀого гьаб туберкулезалъ унтулел гӀадамал, гьаб бугеб хӀисабалдагӀаги, жеги дагьлъаниги тӀокӀаб тӀаде цӀикӀкӀинчӀогогӀаги хутӀиялда цо дагьаб божилъиги бугоха нижер. Аллагьас киназего сахлъи кьеги, сах-саламат хутӀаги, гьеб туберкулезалъ унтиялдасаги киналго цӀунаги. ГарачӀвариялъухъ баркала, МухӀаммад. Бихьулеб букӀахъе, цебе рехси абулеб унтуда абулаан мискин-пакъиразул унтийилан. ХӀакъикъаталдаги жакъа гьелъ квер бан буго бечедаздаги. Дуца бицухъе, бищунго аслияблъун ккола заманалда флюорография гьаби, рацӀцӀа-рахъалъи цӀуни, квачалдаса цӀуни, хъалиналдаса, гьекъолеб жоялдаса нахъегӀан чӀей, гьелъулгун бугеб гьоркьоблъи тӀезаби. Бищунго аслияблъун ккола унтаразасан лъимал цӀуни, дуцаги гьедин абуна. Нилъер мурад буго радиоялъухъ гӀенеккулез гьел тӀалабал цӀуни ва сахаб рукӀа-рахъиналъе гӀоло заманалъухъги ресалъулдаги балагьичӀого черх цӀуни. Хадубккун лъикӀаб рагӀаги, лъикӀаб бихьаги. Нуж дир ВатӀан цӀунизе цӀадай кӀанцӀарал васал, цӀвабзазда цӀарал хъвазе зодой роржарал цӀумал. Ракьалда къвакӀиялъул хӀалкӀал тарал гъалбацӀал, цӀару ичӀаго ругелги, чӀаго цӀарал таралги. Ракьалда къвакӀиялъул хӀалкӀал тарал гъалбацӀал, цӀару ичӀаго ругелги, чӀаго цӀарал таралги. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ВатӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. Нуж нижер имамзаби, нуж нижер муридзаби, генералал, тохтурал, дир миллаталъул васал. Тушманас кьал ахӀидал, чӀел босун тӀад руссарал, спорталъул кӀалгӀабазда чемпионлъи бищарал. Тушманас кьал ахӀидал, чӀел босун тӀад руссарал, спорталъул кӀалгӀабазда чемпионлъи бищарал. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ВатӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. Улкаялъулго чӀухӀи нилъер Дагъистан бугин, тарихалъул саринал наслабазе хъван кьурал. РачӀун щолел гӀелазе чӀухӀдай мисал босизе, сахаватлъиялъул дарс ирслъун лъуралщиналги. РачӀун щолел гӀелазе чӀухӀдай мисал босизе, сахаватлъиялъул дарс ирслъун лъуралщиналги. Дир магӀарулал, дир магӀарулал, дир ВатӀан чӀухӀарал, чӀванин хвел гьечӀел. ВатӀан чӀухӀарал.